Ko te upane e whai ake nei kia hanga i tō raumamao. Nō reira, kei a koe tētahi atu pēke Ziploc kei roto ngā wāhanga mō te raumamao. Ko te mahi tuatahi ko te whakarite i te taura. Hei mahi i tēnei, me whakamahi ngā kōkiri croc pango me te whero, he kutikuti, me ngā taputapu wāwāhi waea. Ko te mahi tuatahi, ka tapahia te waenga o te taura konukura, ā, ka wawāhia ngā waea kia pēnei te tawhiti. Ka mahi anō taua tūkanga ki tētahi atu pito. Tapahia te waenga, kātahi ka wawāhia ngā waea kia pēnā te tawhiti. Kātahi ka whakamahi ngā taputapu a wāhi waea hei hura i ngā pito e whā. Kei ia taura konukura ētahi tohu hei wehe i te torunga me te tōraro. He pai tēnei taura, nā te mea he rārangi pango kei runga, nō reira ka hono tēnā ki te koroki croc pango. Ka kīia tēnā ko te tōraro. Nō reira, ko te mahi tuatahi ka kuhu i te uhu kiriweti, kātahi ka tango i te koroki croc, ā, ka kuhu i te waea konukura mā te kōhao kei raro. Kātahi ka whakapiko pēnei. Kātahi ka mahi anō i taua tūkanga ki tērā taha. Ka kīia tēnā ko te tōrunga. Nō reira ka kuhu tuatahitia te uhi kiriweti, kātahi ka kuhu i te waea konukura mā te kōhao, ā, ka whakapiko pēnei. Kātahi ka hoki ki te pūwera tūhoto, ā, ka kōkiritia ēnei kia kore ai e nekeneke. Kātahi ka tango i te tūhoto, ā, pēnei i mua ka pā ki te wāhi e hiahia ana ki te tūhoto. Kātahi ka kawea mai te tūhoto, ā, ka hanga i tētahi pata nui. Pērā tonu. Kātahi ka mahi i tērā atu. Me tino whakarite kia kore e nekeneke. Mena kore e nekeneke kua pai te hononga. Mahara hoki he mahana tonu ēnei nā te mea kua pā atu ki te pūwera tūhoto. Nō reira kaua e pā wawe atu. Waiho kia mātao mō tētahi wā poto kātahi ka hoki ki te hanga i te raumamao. Ināianei kua rongo koutou i ahau e whakamahi ana i te kupu pata nui or big blobs mō ngā tūhoto o mua. Engari mō te raumamao kāore e taea ngā pata nui. Ka kite koutou ko tēnei pea te wāhanga tino uaua ki te tūhoto. E waru ngā pine me tūhoto, ā, me rite te āhua ki ngā maunga iti. Nō reira, i te wā e tūhoto ana kei konei te papa tūhoto, ā, Kei konei ngā pine e tū ake ana. Ka taea te whakaaro e whā ngā pine kei konei, ā, e whā anō kei tērā taha. I te wā e tūhoto ana, me hanga ngā tūhoto kia rite ki ngā maunga iti, pēnei. Ā, me tino tūpato kia kaua aua maunga e pā ki a rātou anō. Mena ka hono tētahi ki tētahi, ka kīia tēnā he bridge. Ā, mena ka pā ēnei ki konei, ki konā rānei, ka puta he ara poto hiko, ā, kāore e pai te mahi. Nō reira, me hanga ngā maunga iti kia wehewehe, kia kaua e pā. Mena ka hanga pēnei me tētahi pōro tūhoto nui, kāore e pai te rere o te hiko. Nō reira, me rite ngā tūhoto ki ngā maunga iti, kia nui. nui ake ai te mata mō te rere pai o te hiko. Nō reira, ka mahi tātou i tēnei ki te raumamao. Tangohia ngā wāhanga o te raumamao, ā, me tūpato kei ngaro ngā wāhanga iti. Ka tīmata tātou ki ngā pātene pana. Mēnā ka tirohia te papa, he maha ngā kupu kei runga. Kei konei tētahi tohutohu e mea ana solder on this side. Nō reira, ka tango i ngā pātene, ā, mēnā ka āta tirohia ka kite koutou i ngā tohu C, N, O, N, C, ā, ka ōrite ēnei ki ngā tohu kei runga i te papa. Me tino whakarite kia tika te whakarārangi o aua tohu. Kātahi ka kuhu pēnei, ā, ka kuhu anō i tētahi ki tērā taha. Ka noho noa iho ki waenganui. Kātahi ka kuhu tēnei ki roto i te anga raumamao. Me tango ngā pātene, ā, i te mea e mea ana solder this side ka whakanoho pēnei. Nā te mea me whakarite kia tika te rārangi. Pērā tonu. Me tūhoto tēnei taha ki runga nō reira ka tūhoto i ēnei wāhanga e toru me ana wāhanga e toru. Ā, me tūpato kia kaua e pā ki te papa, ki te anga raumamao rānei kei rewa. Ka pā te ki te wāhi e hiahia ana ki te tūhoto, kātahi ka kawea mai te tūhoto ki a ia hononga. Ka pai. Kātahi ka haere ki tērā taha, ā, ka mahi anō. Āe, kua pai tēnā. Kātahi ka tango atu, ko te wāhanga e whai ake nei ko te pupuri pūhiko. Ka kuhu ki konei kātahi ka huri i te papa. Ā, ka tūhoto i ēnei wāhanga e whā. He pai hoki ki te whakapiri tepa ki te papa kia kore ai e nekeneke i te wā e tūhoto ana. Tangohia he wāhanga tepa, ā, whakapiria ki konei, kātahi ka tūhoto i aua wāhanga e whā. Āe, ā, me maumahara kei tēnei taha te tūhoto. Ka kite koutou he iti noa te tūhoto e hiahiatia ana mō tēnei mahi. Ka pai, kua oti tēnā. Kātahi ka kuhu i ēnei wāhanga ki konei. Mēnā he āhua māhorahora ka taea te huri whakararo, ā, ka whakatakoto ki roto i te taupoki raumamao. Kātahi ka whakapiri tepa kia kore ai e nekeneke i te wā e tūhoto ana. Pērā tonu. Nō reira, ka tūhoto i ēnei ono, ā, i ēnā ono hoki. Ka kite koutou he pata iti noa ngā tūhoto, ā, kāore he bridge i waenganui. Ko te wāhanga whakamutunga, ko te wāhanga tino uaua. Ko tēnei wāhanga kei konei, me kuhu mārire ki ngā kōhao kia kaua e whati ngā kōpikopiko iti, ā, ka pēhia kia tau. Pērā tonu. Ā, e waru ngā pene iti me tūhoto, anō hoki he iti noa ngā pata tūhoto, kia kaua e puta he bridge. Koinei te wāhanga tino uaua. Heoi anō, he maha ngā tamariki ka angitū tonu ki tēnei mahi. Āe rā. Kotahi noa te mahi e toe ana i mua i te whakamātau. Tuatahi, ka kuhu i te pūhiko ārai. Koinei te pūhiko ārai iti, ā, ka kuhu ki konei. Me whakarite kia kuhu katoa ki roto, kātahi ka hono i te pūtake hiko. Ko tētahi rautaki mō te kuhu katoa o ngā taupoki, ko te pēhi i tētahi mea whānui kātahi ka tōia ngā taupoki ki runga. Ka hono tēnei pito ki te pūhiko, ā, ko tētahi pito ka hono ki te raumamao. Nō reira, ka tango i tēnei, ā, kei konei te waea whero me te waea pango. Mahara, he rārangi pango kei tō taura, nō reira ka takawiria, ā, ka kuhu mā konei. Kātahi ka whakapiko ki muri, ā, ka mahi anō ki tērā taha. Kātahi, ka tūhoto i ēnei wāhi e rua. Ā, me tino whakarite kia kaua ngā waea konukura e pā ana ki a rāo anō, kei puta he ara potohiko. Ā, mō tēnei wāhanga ka taea anō ngā pata tūhoto nui. Āe rā, kua oti. Me whakamātau ināianei kia kite mēnā e mahi ana.